bruxismo también puede afectar a los niños? Es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, y aunque es muy común en los adultos, también le puede ocurrir a los más pequeños. ¿Cómo se manifiesta en los niños? Rechinar los dientes mientras duermen, dolor en la mandíbula o en los oídos o dientes desgastados. ¿Por qué le puede ocurrir esto a los niños? Por el estrés, la salida de los dientes o una mala alineación dental pueden ser factores que contribuyan al bruxismo infantil. Recuerda, el bruxismo es tratable. Si te preocupa la salud bucodental de tu hijo, no dudes en contactarnos.